Quítate. El microondas que quería. Nos lo llevamos, hijo. Pero papá, está muy caro y no tenemos dinero. Dale, tarjeta de crédito. Eso es peligroso. No importa. Confía en mí, todo estará bien. Eso espero. Listo, come, hijo. Provechito. Alguien toca. ¿Quién? ¿Quién era, papá? Dale, hijo. Ven conmigo. Quédate aquí, ¿ok? Yo vengo más tarde. ¿Está todo bien? Sí, no te preocupes. Solo recuerda que te amo. Y yo aquí. Ayúdame. Goku no se puede quedar solo. Lo dejaré el primero que se suscriba a este canal. Cuídalo bien, por favor.